Hai ripengrang, sakantiko rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Nimna ripengrang, da·alni video-de ian ong·gen. Kongsani bostuko an·ching da·o unbox ka·e mesokatgen ne ia video-o. De·na ripengrang, video-ko joljol na·song skip ka·gija niangbo. Kongsani bostuchira an·ching maimaiko ra·na man·a, an·ching ia video nianggen. Imina ripengrang, na·song ino nikna gita man·enga iano carton-ko. Da·o anga ia carton-ko kuligen. Da·o anga skanggipa iako blade-chi ratatchenggen. Da·o anga iako kuliatenga, ripengrang. Degimina ripengrang, na·song ra·na sikenchim ong·ode na·songmangba ra·na gita man·aigen. Jajrengna gita nangja. Kongsani bostuara an·ching maimai dakgipa bosturangko ra·na man·achim, an·ching ra·angna gita man·aigen. Degimina ripengrang, ia open anga kuliataha. Da·o nibo. Iano anga kongsasan pay ka·aia. Kongsachi anga ia bostuko man·aia. Degimina ripengrang, na·song ia kongsako gamemingna na·simang iano ra·na gita man·aigen ne. Indakemingbanade da·o iano ia Eveready light bulb 10 watt-ni ong·a. Degimina na·song iano nikenga. Seako ia 10 watt-ni light bulb ong·a. Degimina na·song ia light bulb-ko ra·on na·songna battery rongbriko bon·chapgen. Flipkart na·songna battery rongbriko bon·chapgen. Degimina na·song iako na·simangni light-o na·simang tekemina jakkalna gita man·gen. Degimina ripengrang, da·o nikenga na·song ino rongbri man·chapa. Degimina ia light bulb ronggni donga. Degimina iani quality-de namaia ripengrang, na·simang ra·emina, na·simang changsarang ra·emina nibo. Iani quality nama bilongen. Anga skangba ra·a, degimina da·o anga ra·taenga. Ian gnigipa changna anga ra·taenga. Degimina na·songna anga mesokatgen. Seakoba name nina gita man·aigen. Degimina ian 10 watt-ni ong·a ne. Degimina ia rongsa. Ia ba·anuan apsan 10 watt-an. Na·song nikangna gita man·aigen. Iaba uan apsan 10 watt-an. Degimina bilongen nama ripengrang, na·song ra·e ninakode niaibo. Na·simangna anga iani link-koba description-o on·atgen. Na·simang link gita re·angba ra·na gita man·aigen ne. Degimina da·o iako donatchengna. Da·o ia battery-ko an·ching skanggipa check ka·e niatchengna. Da·o anga ia light battery-ko kuliatchenga, skanggipa gitchamko anga kuliemina donatchenggen. Imina da·o anga ia gitalko teknakenga ne ripengrang. Da·o anga ia na·songni mikkangon kulie mesokatenga. Da·o sokbagipako. Ia light battery-ra namao namja, ching·ama ching·ja na·song ia video nikangna gita man·aigen. Na·song jajrengna gita nangja. Degimina ian ronggittamsan chakaia. Iano ia angni light battery-ode. Light-ode battery. Degimina rongsade gitcha, ina rongbri man·chapachim. Degimina rongsako anga donenga. Degimina anga ia ronggittamko tekatchenga. Namai, degimina namaia ia battery-rangde skang angni ra·a gita dake. Skangba anga ra·a, ia ching·aiaba. Degimina nibo na·song ching·aia ia. Light battery-de ching·aia. Degimina da·ode. Degimina ia light-de ching·aia, namen ching·aia ripengrang ia light battery-de. Na·song jajrengna gita nangja, ia ching·aia nibo. Degimina da·ode ia light bulb-ko anga tekate niskaenga, ching·ama ching·ja. Ia light bulb-ba ching·aia ne ripengrang. Ia 10 watt ong·anigimin bilongen ching·a. Aro ia rongsakoba anga tekate nienga. Ia ching·aia ne ripengrang, ia ronggnian ching·aia, namame daken ching·aia ia. Bilongen ching·a. Na·song ra·na sikenchim ong·ode na·simang ra·na gita man·aigen ne. Link-ko description-o na·simangna on·atgen, na·song link gita re·angna ra·na gita man·aigen ne. Degimina bilongen nama iani quality-de namaia. Na·song jajrengna gita nangja. Demina na·song iako ra·na gitade na·simango Super Queen-ba adita dongna nanggen. Demina na·simang kongsachi pack ka·emina ra·na gita man·gen. Demina da·alni video-kode iano dontongainaha, re·bagnigipa video niangskana.